Tere, olen Tauno tänapäevast. Ja mul oli tore kuulata kõiki neid eelmise ettekandeid. Kuna ma nii-öelda lõpetaja pean olema, siis ma kordan mõningad juba kordavalt mainitud asju, millest ma siis üritan kiiremini üle libiseda. Aga ütleme, et kui võib-olla just viimast kahte võtta, siis see oli just selline väga iseloomulik, et kui Villu ütles, et liiga palju ei maksa leiutada ja Katrin ütles, et võiks olla originaalsem. See ongi kirjastus argipäev. ja kahtlemata on ka mõlemal õigus. Et kui eelmised inimesed olid, ütleme sellised tugevad praktikud, siis mina ei ole pädev ei kujundaja, küljendaja ega illustraatorina, ehk siis sellised inimesed tegelevad üldjuhtimisega. Et ma olen küll tõepoolest ja kogemuse saamise mõttes ühe illustreeritud raamatu kunagi küljendanud, et aru saada, mida see protsess endas kujutab. Aga me oleme 22 aastaga avaldanud umbes 2500 raamatut ja eks ma siis selle põhjalt üritan nagu võib-olla mõningaid järeldusi või kokkuvõtteid teha, mis ei ole kõik vaieldamatu tõde teatavasti, aga sellegi poolest. Ütleksin, et kirjastamise mõttes kõige keerulisemad raamatuprojektid on neli kategooriat. Esiteks on kindlasti Eesti autorite aimeraamatud või mitte ilukirjandusraamatud, kus on siis palju erinevaid allikaid, viitesüsteeme, illustratsioone. See on lihtsalt töömahukas ja noh, ütleme, naljaga pooleks võib öelda, et suure tõenäosusega siis teine valdkond on väga spetsiifilise teemal raamatud, mida siis oskab kas toimetada või võib-olla ka kujundada. Eestis ainult kaks inimest ja nagu tavaliselt Eestis kombeks on, siis nad on üksteisega väga-väga tülis. Siis kolmas huvitav kategooria on needuse tähel sündinud projektid, mida saadab pidev hukatus ideest kuni surmani, ehk siis allahindluse või hävitamiseni. Noh, siia alla käivad siis sellised projektid, kus näiteks käsikiri või tõlge on nii vigane, et seda ei paranda ära isegi kolm toimetajat ja mingil salapärasel põhjusel avaldamisest loobuda ka ei saa. Nii et need ei ole välja mõeldud näited. Töökäigus keegi läheb hulluks, inimesed surevad, kõik läheb kokku väga kalliks ja lõppude lõpuks selgub, et mitte keegi ei loe ega osta seda raamatut. Küll, aga võib see vabalt saada kaunima raamatu diplomi. Ja siis neljas ja sugugi mitte ka kõige väiksem kategooria on illustreeritud lasteraamatud. Miks on siis just Eesti algupärased illustreeritud lasteraamatud keerulised raamatuprojektid? No, me oleme neid avaldanud aastate jooksul, ma arvan, 200-300 ja põhjused võivad olla väga erinevad. Ja noh, loomulikult ilmub ju meil tegelikult ju Eestis päris palju ilusaid lasteraamatuid ja võib-olla ei ole isegi eriti probleeme nende avaldamise protsessis olnud, aga ma täna räägin rohkem just nendest, millega on probleeme, et võib-olla saab midagi kõrva taha panna. Sisulisest poolest ma nii palju ei räägi nagu teksti mõttes, sest see on nagu natuke teine teema kui täna, aga laiemas mõttes me avaldame umbes 10% või vähem nendest käsikirjadest, mis meile pakutakse. See kehtib ka laste ja noorte raamatute kohta. See teemade ring on hästi lai, mida pakutakse. No, alati on muidugi hea ja ilus öelda, et ükski hea raamat ei jää kunagi avaldamata, aga on märksõnu, mis praagitakse välja esimeses järjekorras. No, loomulikult, kui nad on lihtsalt väga kehvas õige kirjas, on siis alati, miski pärast on üsna palju ikka stabiilselt sellised nilbujutte ja lihtsalt väga igavaid käsikirju. Aga siis võib-olla tõstaksin esile ka moraliseerivad ulmejutud, mis räägivad tihti peale sellest, kuidas
lapsed maale elama päästes panevad vabatahtlikult oma nutiseadmed põlema ja paluvad vanaemal endale rääkida veel mõni lugu ravimtaimede omadustest. No, kõige vähem teeme me lastekirjandusest väikelaste raamatuid. No, selliseid just, kus on võib-olla 10-20 lehekülge. No, see on teadlik valik. Me kuidagi ei tunne, et see on päris meie sihtgrupp. Me oleme rohkem keskendunud natuke vanematel. Koolieelikud, esimesed klassid. Kui käsikirja on laekunud, siis tihti peale ongi esimene suur küsimus, mida teha illustratsioonidega. No, üldine tava on see, et meil ikkagi lasteraamatud on illustreeritud. Noorteraamatud enamasti ei ole, kuigi siin võib ju vajelda, et mõnikord kas on tegu lasteraamatuga või noorteraamatuga, sest teatavasti tegelikult lapsed samas vanuses võivad lugeda täiesti erinevaid asju. Ja võtame siis just need illustreeritud raamatud, sest need on keerulisemad. No, enamasti, mitte küll alati, aga enamasti ikkagi teksti autoril on endal ka mõtteid, millised võiksid illustratsioonid olla. Ja kes võiks äkki olla siis selle käsikirja illustreerija. No, kui tegu on varasemast tuttava autoriga, siis tihti peale on natuke kergem, et on juba mingisugune arusaam üksteisest. Autoril võib olla oma püsiillustraator ja mingid asjad on paigas. Mis on kõige sagedasem küsimus, mida eriti uus autor esimeseks küsib illustratsioonide kohta? Kas selle raamatu võiks illustreerida Heiki Ernit? Enamasti ei või, sellepärast, et ta illustreerib aastas umbes ühe raamatu ja isegi kui ta suudaks, siis ta ei taha kõik illustreerida. Siis järgnevalt tõstaksin esile veel mõned laused, mida vähemalt kirjastaja jaoks on kõige valusam kuulda. Esiteks, tegelikult mul on pildid juba valmis. No, väga harva on see hea uudis. Siis teiseks, tegelikult ma olen ka ise lapsena kunstikoolis käinud. Ja kolmandaks, mida kuuleb võib-olla, et kõige sagedasemini, panen siia kaasa mõned oma tütre joonistused. No, imesid juhtub, maitseid on erinevad ja aegajalt no, keegi tuleb ka päriselt raamatuna taaskord nende lahendustega välja. Aga ma ise pigem soovitaksin neid vältida. Elu on näidanud, et enamikel juhtudest ka lapsed ise ei taha nii suure rõõmuga vaadata teiste laste tehtud joonistusi. Isegi kui tegemist on keskmiselt andeka konkurentiga. Positiivne programm on siis nüüd paluda autoril välja pakkuda näiteks 4-5 nime, erinevat illustraatorit või stiili vähemalt, mille laadseid illustratsioone ta võiks eelistada. Ja kui nüüd läheb enam-vähem hästi, siis paar varianti neist sobivad teile mõlemale. Ja tuleb muidugi arvestada, et erinevad illustraatorid soovivad töö jaoks erineva hulga aega. Illustreerimine ise, noh, ütleme, tavaliselt võtab 2-6 kuud, aga on olemas ka kogemus, kus läks ühe ainsa raamatu piltidega 2,5 aastat. Ma küll ei soovita sellise tempo peale kohe üle minna kui võimalik. Ja noh, ühes küllest on ju muidugi aru saada. Peaaegu kõik illustraatorid teevad oma tööd mingi muu töö kõrvalt, sellepärast, et see tasu ei ole nii suur, et ainult illustreerimisest oleks võimalik ära elada. Kui illustreerimine kipub venima, siis kaasneb sellega tihti selline autori rahustamine, kes on juba võib-olla 6 kuud või aasta tagasi oma käsikirja valmis saanud ja on juba hakanud natukene närviliselt ootama, et kuhu siis raamat jääb. Hetkel on minu töölaual kõige kauem järjest töös olnud raamat 15 aastat. Hea mugav meeles hoida lapse sünni aja järgi. See läks iluti küljendust. No, loomulikult on väga oluline inimese faktor
Iga projektiga on haaratud minimaalselt 5 inimest, võib-olla oluliselt rohkem, aga noh, ikka on ju autor, toimetaja, illustraator, kujundaja, kirjastaja. Ja noh, nagu me keemiast teame, siis mingid ained kokku valades ei juhtu midagi, mõnikord võib pauke. Nii et kui sul on varasemaid kogemusi, siis sa tead, millised ained mitte kokku valada. Noh, reeglina vähem kogenud autorid on kõige pretensioonikamad. Kõige rohkem konflikte on autorite ja keeletoimetajate vahel, see on see kuulus lause, minu teksti ei ole peaaegu üldse vaja toimetada. Pisut harvem juhtub seda kujundaja ja illustraatoriga, aga ikkagi just sellepärast tuleks ikkagi alguses läbi rääkida, et illustraatori valik ei tuleks liiga hilja autorile üllatusena. Võib-olla pildid on juba pooleldi või tervenisti valmis, juba soo, et siuksed pildid tehti. Aga mida siis teha, kui ei jõuagi kokkuleppele, kes võiks olla illustraator või milline see välja peaks nägema? No, laias laastus variante on 2. Veel rohkem rääkida. Või siis noh, teine tõdemus on see, et igast käsikirjast on võimalik raamat teha, aga iga käsikiri ei pea saama raamatuks. Kui raamatu avaldab kirjastus, siis põhimõtteliselt seda projekti ja ettevõtmist peab ikkagi juhtima kirjastaja, mitte autor, kujundaja ega illustraator. Ja iga etappi esimene info peab kõigi kätte liikuma kirjastaja käest, sest kui autor lepib midagi ise kokku illustraatoriga, illustraator valib kujunda ja nii edasi, siis need probleeme ja üllatusmomente tekib rohkem. Kui illustraator on valitud, siis järgmiseks tuleb kohe alguses kokku leppida mõned tehnilised detailid. On küll võimalus, et raamatul on mitu illustraatorit, see on nüüd jälle maitse asi. Minul isiklikult ei meeldi raamatud, kus on mitu illustraatorit. Et kui raamat on mingisugune kogumik jutte näiteks ja igal jutul on eraldi illustraator, enamasti need ei näe kokku head välja. No võib-olla on üksikuid erandeid, aga kipub tihti peale kakofooniaks minema. Aga noh, esimesed asjad, mida kokku leppida. Formaat, kaetud või katmata paber. No paberisorte on tegelikult sadu. Aga päriselt kasutatakse sellest tohutust valikust väga väikest osa. Me avaldame aastas umbes 150 raamatut ja ma ütlen, et me ajame läbi umbes 10 erineva paberisordiga. Rohkem ei ole tegelikult vaja. Aga no, ja on sellised kogemusi nagu tihti, et kujundaja valib väga kena paperi ja võib-olla ka funksionaalse paperi täiesti kataloogist, aga tihti peale juhtub see, et sellel paperil või kaanematerjalil, eriti veel rohkem, on miinimum nõue tellimisel, seda tuleb tellida vähemalt, ma ei tea, 1500 eksemplari, aga sul on tiraas 700, noh, mitte midagi pole teha. Et meil oli kunagi üks kujundaja, kelle oli kohe annet selle pealt, valis alati need materjalid, mida kas ei olnud või tuli miinimum 3000 eksemplari jaoks tellida. Ja praegu on jah, selline, ütleme nii, et huvitava kirjastamise ja trükinduse mõttes eriti, et viimased 6 kuud tõusevad paperihinnad 2 korda 6. Sellist asja ei ole noh, sisuliselt kunagi olnud. No, ma ei oska nüüd rääkida siin 90. algusest, eks ole, aga see on täiesti absurdne olukord tegelikult. Suurem osa meie lasteraamatud on katmata paperil. No see on jälle natukene sõltub paberitüübist, eelistustest ja nii edasi lahendustest. Kaetub paperil loomulikult tulevad värvid paremini välja, aga katmata paperi naturaalsus kuidagi paneb seda eelistama rohkem. Ja tihti peale see kaetud paper, eriti kui seal on mingi imelik grammkaal, ta paistab rohkem nagu kunstialbum, mitte lugemiseks mõeldud raamat. Noh, on muidugi teatud paberisorte, mis näevad välja nagu nad oleks katmata,
tegelikult need on kaetud paberid. Ja siin on võib-olla just see nüüd huvitav, et pika peale koorub välja see, teatud illustraatoritele tuleb valida teatud paberid. Et meil näiteks üks tüüp näide on Piret Raua raamatud. Tema illustratsioonidele on väga iseloomulik väga peenikese joone kasutamine. Ja isegi väga korraliku paberi peal see peenikene joon trükitakse igal pool ära natuke katkendlikult. Ja nüüd me teame, et me oleme ühel hetkel katseeksituse meetodil, me leidsime ühe kindla paperisordi, kus see tuleb välja. Nüüd automaatselt iga tema järgmine raamat läheb sellele paperile, sest nüüd me oleme kindlad. Vahel on nii. Ja samamoodi lihtsalt on negatiivseid näiteid nagu minevikust mitmeid akvarellidega. Kui illustraatoril on akvarellitehnika ja palju tumedaid toone, siis need katmata paperil elu läheb palju keerulisemaks, plus muutub see trükki ettevalmistus palju olulisemaks. Et selliste asjade puhul peab olema ettevaatlikum. Seal on suured probleemid igasuguste punaste, tumeruheliste selliste toonidega. See kipub kõik katmata paperil vale ettevalmistusega minemas üks ühtlaseks tumedaks massiks. Noh, värvilise mustvalge teemast oli räägitud. Noh, kuidas kunagi? Loomulikult värviline on natuke kallim, raamatule tuleb otsa umbes, ütleme, poes kusagil 3 eurot, kui on värviline, aga see ei ole nüüd ainult raha küsimus. Et meil on võib-olla seda värvilist vahel natukene üle fetišeeritud, et meil ei ole nii palju võib-olla jah seda siukest hinnatud mustvalget illustratsioon ja samas võtame mingid inglise lasteraamatud. Väga tavaline, et sellistel menukatel lasteraamatutel on ka siuksed huvitavad mustvalged illustratsioonid. No siis tehnilise poole pealt veel sellised asjad, mis lihtsalt tihti peale korduvad, see pleedi küsimus, et kas jäetakse 5 milli varu vähemalt. Piltide arv, leppige alguses ikka kokku, et ei tule üllatusena. Ja samamoodi see lõikesse minemine, mis tekitab küsimust. Ehk siis, kas pildid on poogna ääreni või seal on see vahe. Ja see tuleb nüüd alguses illustraatoriga kokku leppida. Ja selleks, et seda kokku leppida, tuleb tegelikult võimalusel kohe ära otsustada, mis on paperisort. Sest nüüd tuleb suhelda trükikojaga ja küsida, kas selle formaadi puhul see paperisort mahub ilusesti poognale, või halvemal juhul läheb 30% prügimäele. Et näiteks meie liigutame neid formaati ja suuruseid tihti peale selle järgi. Et noh, on mingisugused kindlad tüüp formaadid, aga vahel tehakse ebatavalisi formaate. No ja tähtaja küsimuseks ole taas, et tuleks ju ikkagi arvestada sellega, et see on eriti nüüd see aastalõppu küsimus, et kas jõuab ikka enne jõule valmis, et see, kui nagu pildid on valmis 10. novembril, siis see ei ilma enne jõule. Et siis ta peab ju vähemalt selline 2 kuune varu jääma. Ja siin ka juba oli juttu sellest versaali küsimusest. Natuke koolkondlik küsimus. Me ei tee peaaegu mitte kunagi suurtähtedega raamatuid. Et, noh, see on natukene jah, selline põhimõtte küsimus, aga ja võib-olla ka see, et me ei tee neid kõige väiksematele, aga me üldiselt jah ei kasuta neid. Eraldi võib-olla kaane pildi kohta väike detail, et kas pealkiri kujundatakse sisse, kunstnik joonistab selle ise mingi fontiga, või jäetakse sinna tühi ruum, kuhu siis kujundaja lisab selle arvutis. See peab siis, lihtsalt on olnud juhtumeid, kus seda, ma tean, see illustratsioonil ei ole seda kohta jäetud kaane illustratsioonil selle pealkirja jaoks korralikult. Et seda peaks ka nagu enne teadma. Ja autoril
teksti autoril siis soovitaks alguses kohe pakkuda välja või noh, küsida, et kas tal on mingid detailid või stseenid raamatust, millest ta kindlasti soovib pilti. Noh, et pärast on võib-olla hilja. Enamasti illustraatorile see pigem ikkagi meeldib, kui ta saab natuke vihjeid. Aga noh, siin tuleb vaadata, et asi ei lähe selleni, et autor arvab, et ta võib öelda, mis on iga pildi peal. Et noh, mõlemal peab olema selline mingi oma vabadusruum. Nii et mingi arv selliseid vihjed võiks kirjas olla. Nii, ja kui see on nüüd kõik kokku lepitud, siis tihti peale me teeme asja, mille nimi on must makett. Ehk see on siis nüüd tekst, visatakse korraks maketi peale, poolitama ei hakata tavaliselt, seal pole mõtet. Ja siis see näitab ära noh, selle teksti esimese jooksu ja kõige rohkem ta näitab siis ära, kas peatükkide lõppudes on need tühjad ruumid, et kui see ruum, noh, klassikaliselt öeldakse, et kui see on üle poole lehekülje, tühja peatükki lõpp, et äkki sellest tühjas augus võiks midagi olla. Noh, pildike, detail, vignett, ma ei tea. Aga noh, nagu siin ka juttu oli, et nendega ei maksa ka üle pakkuda. Et kui need noh, kohutavalt igasugust iluliiste ja neid on, et need alati ei toimi nii hästi. Ja noh, kui pildid on üksnes ülelehekülje pildid, siis see ei ole nii oluline. Nüüd järgmiseks, kui illustraator hakkab tööle, tihti peale mõned illustraatorid teevad siis tegelaste rea. Ehk see on siis selle raamatu peamiste tegelaste siukene katsepilt, seal on, noh, need ei ole kümnete kaupa seal kunagi, aga äkki seal on kaks või seal on neli. Ja siis seda pilti võib näidata autorile ja autor ütleb, et kas need on tema arust vahvad või ohissand jumal küll. Nii et see on nüüd tegelikult üks viimased võimalusi asjade kulgu muuta, millised illustratsioonid tulevad. On juhtunud, et pärast seda on illustraatorit vahetatud. Need on küll pigem harvad juhtumid, sest üldiselt Eestis ei ole sellist väga suurt traditsiooni, et terve raamatu pildid tehtaks ringi. Aga ma tean, et illustraatorid, kes on Eesti illustraatorid ka, kes on teinud välismaale, on avastanud, et seal on hoopis teissugune suhtumine. Et võibki olla nii, et öeldakse, et tee kõik pildid ringi. Ja noh, see on võib-olla nüüd natukene jah, sellukene traditsiooni ja töö ja kõige muu küsimus. Aga noh, oletame, et pildid on valminud, siis algab nüüd järgmine etapp, ehk enamasti ju illustraator ise ei kujunda raamatut, kuigi on ka selliseid tegijaid. Ja tihti peale tuuakse need raamatud pildid ju endiselt paperil, et kõik idea arvutis. Ja oluline on ka korralik skaneerimine, et siin pädev inimene neid teeks. Ja siin tuleb kindlasti öelda siis seda nüüd, et jällegi see, kui veel ei olnud paperi sort määratud alguses, siis nüüd tuleb seda öelda, et skaneerija arvestab kas katmata või kaetud paperi trükiprofiiliga, kui ta need pildid sisse võtab. Ja nüüd selle pealt peaks siis tulema esimene küljendus. Vahel võib selguda, et midagi on vaja muuta. Näiteks siis, kui tekste pilt ei lähe kokku, et kui pildi muutmine on liiga raske mingil põhjusel, siis tehakse ka teistpidi, muudetakse algteksti. Tüüpilised näited on tegelasti juuste värv, riided, silmad. Aastate jooksul olen ka näinud juhtumeid, kus autor palus illustraatoril koolitüdrukul rinnad väiksemaks teha ja koolipoisil kubed kahandada. Ja kui on nüüd korrektuur tehtud, siis peaks raamat hakkama trükki minema. No see on nüüd muidugi sisuliselt viimane hetk midagi päästa ja kõige rohkem päästab see, kui omavahel normaalselt suhtlevad kujundaja, trükikoda, kirjastaja. Ja kui on kogenud inimesed ja läbikatsetatud materjalid, siis on riske natuke vähem. Kõige problemaatilisemad kohad on siis nüüd taas see mainitud trükiprofiil paperi jaoks. Siin oleks siis vajalik see, et suhtlevad kas kirjastaja trükikoda või siis kujundaja trükikojaga otse.
Jällegi siis see illustratsioonide stiilist tingitud omapära, nagu oli juttu nendest akvarellidest näiteks. Et failitöötlus, et see kujundaja selliste keeruliste värvi üleminekute korral peab olema kogenud inimene. Et küljendajaid on Eestis sadu, kujundajaid on kümneid, kes seda teemat valdavad, mitte väga rohkem. Võib olla, et raamatule on valitud vale paber, et tuleks ikkagi nagu kuulata ka trükikoja hoiatusi, nad vahel ütlevad, et ei ole kindel, kas see siin nüüd ikka välja tuleb. Et meil näiteks, me tegime aastaid sellist sarja nagu minu esimene raamat, laste raamatud. Sarja on küll endiselt olemas, seal on mingisugust kordustrükid, mida me teeme samas kujunduses. Aga ühel hetkel me lõpetasime uute raamatute lisamise sinna sarja ära, mitmel põhjusel. Üks oli see, et need raamatud oli nii eri vanuse gruppidele, et need oli raske panna ühtsesse kujundusse, aga teine asja oli see, et see on küll sellisel väga naturaalsel, heal katmata paperil, aga teatud illustratsioonidega oli seal tihti probleeme. Need ei tulnud, värvid ei tule seal korralikult välja. Et võib halvemal juhul minna nässu selline asi. Ja uuematel tegijatel siis Türkikojast paluda selline tabeliga ilus kaanejoonis, et ta saaks aru, kus täpselt kui palju igast nurgast on üle pööramisi varusid sellised asju. Enamik trükikodasid suudavad sellise faili saata kujundaja jaoks. Ja ime küll, nüüd raamat ilmub. Heal juhul on kõik väga ilus ja hästi, see meid täna ei huvita. Aga võib juhtuda, et nagu oleks tehtud kõik õigesti, aga tegelikult läks nässu. Mis on siis peamised põhjused, miks võtad see raamatu kätte ja siis imestad, et noh, kuidas nüüd nii läks? Esimene põhjus on trükitehniline praak. Kõige levinumad praagid on porised pildid. Noh, need ongi just need, et värvid ei ole kirkad, ei eristu üleminekud. Kõverad kaaned ja lokkiv paber. Viimased kaks, ehk siis see kaaned, kõverad ja paber lokkiv niimoodi lainetab, mitte ei ole ilus sirge. Enamasti need on ikkagi pigem trükikoja viga. Kui just trükikoda ei ole eelnevalt hoiatanud, et jumal eest ärge seda paperit võtke, et see on teise jooksu suunaga ja jumal teab, mis see siis välja tuleb. Esimene ei pruugi olla. Porised pildid võib tuleneda mitmest asjast. Seal võib olla küll mingi trükimasina probleem ka, aga väga oluline on ikkagi trükki ettevalmistus. Kui see on valesti tehtud, siis tulemus ongi kaotlane ja see on põhiliselt kujundaja vastutus ja võib esineda ikka päris suuri vaidlusi, kelle viga see oli. Mul on vähemalt üks kogemus istuda trükikoja ühes kabinetisse keset tuba ja siis kuulata, kuidas kuus trükikoja inimest minu peale karjub, et nemad ei ole milleski süüdi, vaid loll on kujundaja. Aga noh, sellised asju tuleb ka vahel klaarida. Kokkuvõtt on see, et tõenäoliselt on süüdi mõlemad. Ehk siis kusagil on kas suhtluspoolik või ikkagi kujundaja ei valda seda tehnilist teemat nii hästi. Kõverad kaaned on Eestis kõige suurem probleem kütteperioodil. See on küll jabur, aga see tegelikult nii on. Võib-olla ta oli 10 aastat tagasi hullem, natuke on seda vähem, aga ikkagi iga talv. Soovitan silma peal hoida, kus parajasti probleem suurem on. Näiteks mina teen nii, et lähen raamatupoodi, uute raamatute sektsioon, siis vaatad järjest, mis täna kõverad on, siis vaatad, mis trükikoda sisse on kirjutatud, aha, no seal on tuksi seal, nii et sinna natuke aega ei saada, et vaatame, et kas klaarivad ära. Nii et ja see muutub pidevalt. See võib olla niimoodi, et ühes trükikodas terve aasta ei ole ja siis äkitselt jälle on. Ja siis selgub, et nad vahetasid kaanepappi ja liimi ja temperatuuri ja kõik sellised asjad võivad mõjutada.
Kõige suurem on see probleem suurema formaatiga raamatutel. Et suurem formaat on selle kaane puhul alati natuke riskantsem küsimus. Siis on lihtsalt võimalik, et mingis etapis tegite vale valiku. Eestis on praegu 5 trükikoda, kes suudavad ära trükkida normaalse kõvaköitelise raamatu. Ja raamatu kujundajaid ja illustraatoreid, kes suudavad siis terviklikult selle raamatu ära illustreerida ja kujundada korralikult, no neid on kümnetes, mitte sadades. Ja vahel võib ka heal tegijal olla halb päev või aasta. Ja tegelikult tahaks ju proovida uusi tegijaid, et liiga palju raamatud ei näeks välja liiga samasugused. Sest noh, illustraatoritel on käekiri ikkagi, mis on ju tihti peale sarnane. Kujundajad vahel kasutavad aastaid samu kaanefonte, mis võib tunduda isegi lõpuks juba natuke veider. Ja noh, siin on nüüd, muidugi on ka see maitse küsimus, et siin oli enne oli just tore oli, et oli juttu sellest Itaalia illustraatorist Bruno Munarist, et ma mäletan, et kunagi oli meil ka tema illustreeritud raamat käes, et me tegime neid Gianni Rodari laste raamatuid ja neid on Itaalias kahes kujunduses. Need on siis on Munari kujunduses, mis on sellised abstraktsed. Ja siis on noh, sellised traditsioonilisemad ja noh, arvate võib, kumma me avaldasime. Selles mõttes see peab olema mingisugune kohalik nähtus, kes suudab seda hinnata. Et aga kuna see on Eesti avalikuse jaoks ikkagi tundmatu nimi, siis meil puudus igasugune usk, et seda müüdaks rohkem kui 150 eksemplari. Ja suur põhjus, miks asjad nässu võivad minna, see, et keegi ei öelnud õigel hetkel ei. Noh, see võib puudutada tervet seda algset käsikirja, võib puudutada illustraatori või kujundaja valikut ja võib ka olla, et eraldi võetuna ei olnud kellelgi midagi viga, aga nad kuidagi oma vahel ei haakunud. Ja mõne illustraatoril on mitu stiili. Et sellisel juhul, kui te seda teate, ma soovitaks, et noh, kuidagi kokku leppida aru saada, et millises stiilis selle raamatu pildid tulevad, et pärast ei oleks üllatust. Kaanest oli juttu korduvalt. No kaane kujundusega, kui vähegi võimalik, tuleb olla nõudlikum. Ja, sest isegi kui sisu on korralik, siis ebaõnnestunud kaas võib ära rikkuda terve ettevõtmise. Seda juhtub meil ka siia maani. Ja vahel on keeruline öelda, et mis see põhiline põhjus on. Siin võib olla erinevaid. Võib-olla ei soovitud tülli minna, halb põhjus. Aega hakkas otsa saama. Noh, ka mitte väga hea põhjus, aga no põhimõtteliselt see ikkagi mõjutab sageli. Võib ka olla, et parajasti lihtsalt ei tulnud ideed. Siis kui tegime nagu see hetk, et küsimus on, et mitu kaane varianti sa näiteks saad. Ja siin on kohutavalt erinevad praktikad. On mõned kujundajad, kes saadavad ühe ja mul on kogemus, kui on saadetud lõpuks 28. Nii et noh, see üks vahel läheb see üks ka. Võibki olla, kui toimib. Aga üldiselt selle kaanega, see on ikkagi väga oluline. Sellega tuleks olla võimaluse nõudlikum. Ja kui see kaane variant või variantid tulevad, siis näidake neid mitmele inimesele. Sest siin on nüüd kaks võimalust. Te võite olla kas liiga enesekindel või te olete liiga tagasihoidlik. Ja nende kujunduste, eriti kaane kujunduste kohta, küsige arvamusi rohkematelt inimestelt. Noh, mitte ainult oma kassilt ja siis sellelt sõbranalt, kes ütleb kõige asjade peale, et see on lahe.
Ja siis on üsna sageli võib ka põhjus olla see, et raha on kasutatud valesti. See võib tähendada kahte asja. See võib tähendada, et te hoidsite liiga palju raha kokku või teine võimalus, ajasite kogu projekti liiga kalliks. Ja no, kokkuvõttes see tähendab seda, et raamatu ja no, samamoodi kõigi lasteraamatute avaldamise mõte ei ole selle raamatu ilmumine. Samamoodi ei ole selle raamatu avaldamise mõte kaunima raamatu diplomi saamine. Kõigi raamatu projektide mõte on avaldada raamat, mis oleks kena, aga et seda ka loetakse ja ostetakse. Sest kui jääb ainult üks osa sellest, siis see on tegelikult ebaõnnestunud projekt. Ja sa võid valida väga kindlad tegijad ja väga kallid materjalid, aga kui see maksab 30 eurot ja see lihtsalt ei huvita inimest, siis on küsimus, et mis on selle raamatu lõplik väärtus. Et selles suhtes kõige suurem kunst on teha raamat, mis ei tohi välja näha nagu odav kompromiss, oleks ilus ja elus ja seda päriselt loetakse. Ja noh, niimoodi väga üldsõnaliselt selleks on vaja kolme suuremat asja. Asjad tuleb alguses piisavalt läbi rääkida, suhelda tuleb õigete inimestega ja noh, nagu ikka, head õnne on ka vaja. Aitäh!